Nah, itu emang bener kanan. Buntu. Tadi kayak ada bukit gitu, guys. Kanan ya. Jujur gelap. Kalau nggak nyala center kamera gelap kali, guys. Gak bohong, guys. Apa yang terjadi di hutan? Nah, jika kau membaca ini, kami pergi lebih dalam ke dalam hutan. Kami mendengar sesuatu bergerak di luar sana. Dan John bersumpah itu bukan rakun. Sejujurnya, jika ini adalah salah satu lelucon Emma untuk menakuti semua orang, aku selesai berkemah dengan kalian. Rasanya seperti ada sesuatu yang mengasihi kami dari pepohonan. Jika kami tidak kembali, jangan ikuti suara itu. Oke, ini seperti catatan dari pengkemah lainnya, orang lain ya, bukan geng kita, guys. Oke, seperti peringatan yang sangat-sangat harus didengarkan, cuy.